¿Qué tal? Bienvenidos a este tutorial, esta vez con un recurso muy utilizado por animadores, editores, creadores de video, etc. Me refiero a los efectos de sonido. En la red existen muchos sitios para descargar estos efectos, ya sea de pago o gratuitos. Les mostraré 3 sitios en los cuales pueden buscar sus efectos y descargarlos completamente gratis en formato MP3 o WAV. El primero de ellos es Sonidos MP3 Gratis, un sitio sencillo, agradable y muy fácil de navegar, que cuenta con un banco de efectos clasificados por categorías, donde podemos reproducir el sonido antes de descargarlo. Una vez encontrado el efecto, simplemente damos clic en descargar sonido. Se abrirá una nueva ventana y con clic derecho del mouse podemos guardar el efecto como MP3. El segundo sitio es similar al anterior. Este cuenta con más categorías para seleccionar y también podemos escuchar el sonido antes de descargarlo. Aquí nos presenta 2 formatos de descarga: el formato sin compresión de Windows WAV o el formato comprimido MP3. Escogemos el que necesitamos, damos clic sobre el enlace, se abrirá una ventana y con clic derecho guardamos el efecto en nuestro PC. El tercero y mi favorito en calidad y cantidad, ofrecido por Adobe totalmente gratis, es el banco de sonidos de Audition. Aquí encontrarás miles de efectos clasificados por categorías y listos para descargar. Buscamos la categoría deseada y damos clic en descargar ahora. Seleccionamos guardar archivo y estarán listos para usarlos. Buscamos el archivo, abrimos la carpeta y reproducimos el sonido que queremos. En verdad son efectos de sonido geniales y con una excelente calidad de audio. Naveguen sobre los efectos y seguro que encontrarán el que necesitan. En la descripción del video se encuentran los enlaces hacia las páginas que les mostré, para que escojan la que más les guste. Compartan, comenten, like si les gustó el video, suscríbanse a nuestro canal y nos vemos en un próximo tutorial. Hasta pronto.